Gaman að sjá okkur og velkomin á samkomu. Efum ekki að hérna rísa fætur. Við hérna eins og síðast vorum svo upptekin að því æfa að við gleymdum að biðja saman, þannig að við verum bara að biðja öll saman. Því að það nú þannig að ef þetta bara tónlist, þá voru þetta óskup fátækt, en ef þetta smurta guðið, þá voru þetta frábært. Og heyra menn við því. Þannig að við skulum biðja Guð að koma og mæta okkur í, ekki bara tónlist, heldur í orði sínu og bara hér í dag. Að Guð komi með eitthvað nýtt fyrir okkur í dag, má ég heyra með. Heila og drottin Jesús, ég þakka þér fyrir að við fáum að koma saman drottin og lyft upp þínu heilaga nafni. Ég biði elsku faðir, viltu heiðra okkur með nærveru þinni, okkur langar að segja með lofgjörð drottin að við elskum þig drottin. Drottin, þegar við lyftum í pöndum, þegar við syngjum, þegar við klöppum, þá gerðu það vegna þess sem þú gerðir á Golgata drottin. Og við þökkum þig fyrir það að þú skiptir komin í líf okkar drottinn og við heiðrum þig drottinn. Halleluja, þú ert stórkostlegur og stór guð drottinn. Okkur langar djúft að segja þér með okkar lofgjörð að við elskum þig drottinn. Halleluja. Nú við erum með hérna í dag, fyrirgefið amen. Hérna, við erum með í dag hérna, dáldið að hjálp. Hann er Gunnar Vinke hér úr veginum. Sem lætur okkur öll verið í takk. Og síðan það Emil Hreiðar Björnsson. Og Emil Hreiðar Björnsson har alltaf sagt með hann, þú veist að kona þinn alltaf frægan en þú þegar það alltaf sagt, er Emil hennar Írisar? Þá veit, já, það hann. Já, ok, þetta sem sagt Emil hennar Írisar. Og svo það Tóni sem við þekkjum held ég flest öll. Þannig að við erum með frýtt förunneiti með okkur í tónlistin í dag. Það var svo gaman lítið síðast. Að hérna, einhvern veginn að þá fórum við svolítið gömul lög og hérna, ég ekkert kannski að tala fyrir því við ætlum að fara alltaf bara í gömul lög en það var eitthvað ógaman, þannig að við ákvæmum að halda smá í það þema í dag og lítum við mitt á þetta sem, þú veist, þetta stund það sem við lofum Guð saman. Það koma tímar, trúi ég, þar sem að það salurinn verður svo stór að við allar náum að hittast. En akkurat núna erum við í litlum sal sem heimilislegur og skemmtilegur og hérna við náum þessari nánd hérna og bara lofum Guð saman. Og við ætlum að hérna taka eitt gamalt hérna. Jesús kemur, Jesús kemur, sjáið ljós þín lausnar hans, allar heimsins þjóðir skulu krjúpa fyrir fótum hans. Hann með guðtómlegum krafti, hann sveifla sverði sannleikans. Já, með sigri, þá fer hann fram. Má ég sjá hendur? Jesús kemur, Jesús kemur, sjáum ljós til lausnar allt. Allar heimsins þjóðir skulu grjúpa fyrir fótum hans. Hann með guðdómlegum krafti, sveiflar sverði sannleikans. Þessi ríður hann fram. Dýrse Guði, Jesús kemur ég í anda, heyri helgan lúður hjó. Yfir öllum þjóðum heimsins mun hann halda strangan dó. Þeir sem elska hann þá lofa, hann er ljúfum veði ró. Með sýri fer hann fram. Dýr sem Guði, halleluja, með sýri fer hann fram. Woo!
sem við erum með. Halleluja.
vatn með Oh, shit.
Sweet to me now.
Takk, Jesús. Við erum búin að syngja mörg falleg lög. Mér langar svolítið að svona seinni hlutan af þessari samkomu þá langar mig að taka smá sirpu af gömlu lögum. Þeir sem eru búin að vera í kirkju einhver ár, þeir ættu nú að þekki eitthvað þessu lögum. Og endilega bara tökku þátt í þeim lögum sem við þekkjum. Þetta bara að rúlla létt í gegnum þetta. Þið hljótið að þekkja meiri hlutina aðeins. Það þitt blóð sem hreinsar mig. Þitt blóð sem gefur mér fyrst og ég var ekki alinn upp í kirkju og ég hafði aldrei heyrt allir þessi lög og ég hlýt að vera rosa gömul sál eða eitthvað því að þessi gömlu sálmar og þessi gömlu lög þau fóru einhvern veginn alveg inn í bein og merg og þeir var átti að ég var að hlusta á þú veist, hérna, Iron Maiden og þú veist, ég var alveg í rockinu og því skiljið og þess vegna fannst mér eiginlega bara hálf skrýti hvað þessi lög einhvern veginn fóru inn í bein og merg. Það eitthvað við þessi lög og þessi texta sem eru sjálfsagt í flestu tilfellu samin í gegnum einhverja reynslur og þau tala til okkar og þeirra eitthvað svona direkt, það þitt blóð, það blóðið sem rann á Golgata sem er ástæðan fyrir því að við eigum líf í dag. Og fyrst þegar ég heyrði þetta þá skildi ég alltaf ekki hvað að vera að tala um eins og en það þannig, það blóðið sem rann á Golgata, blóð Jesú sem að endurleyst okkur. Mér finnst þetta lag æðislegt. Tökum við þetta saman. Það þitt blóð sem hreinsar mig. Þitt blóð sem gefur mér samkomu og þetta lag var tekið. Það var nú kona mín sem söngið þá. Ég var nú að segja ykkur að þegar ég kom fyrst á samkomu og ég sá konuna mín og fleiri stelpur syngja sem voru þarna, þá fór ég út og hringdi í alla vinum og sagði, þið eruð að missa á einhverju hérna. Ég bara er ekki að skilja af hverju þetta fólk er ekki bara frægt. Þegar Jóhanna söng og þú veist og ég bara, guð minn góður, hvað er að gerast þér? En þetta er eitt af lögunum sem að bara líka fóru inn í bara bein á mér. The blood that Jesus shed for me. It's
Flott lög. Hérna er annað ógeðslega flott lag sem að ég ætla nú bara að leyfa Jóhann að syngja. Would you be free from your burden of sin? There's power in the blood. Power in the blood. Would you Ertu fegin í landsreið
Reynir í land, reyra líf. Halleluja. Og við hreinlega bara gætum ekki loka þessari samkomu. Það eru við sann að taka óðublat. Halleluja. Gaman að heyra þessi gömlu lög. Og það sem ég finnst sérstaklega gaman er að sjá ykkur taka þátt. Og ég held að það sé bara að það smá trix hérna, þú veist. Ég held að máli sé einmitt að við þurfum að dýfa aðeins ofan í þessi gömlu lög. Því að þið greinlega elski það og standi þá og fætur og taki þátt. Og það er svo mikilvægt, veitir það, það er svo 200 sinnum skemmtilega að vera hérna uppi og horfa á salinn taka þátt. Það er alveg, það er klikkaslega gaman. Og tekur þetta inn eins og nefn. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. I'm so thankful for the blood of Jesus. I'm so thankful for the blood of Jesus. I'm so thankful for the blood of Jesus. It washes white as snow. Halleluja. Þeir gerast nú alla einfaldari textarnir. Ég bara þakkláttur fyrir blóð Jesú. Ég bara þakkláttur fyrir blóð Jesú því það hreinsar þessu
okkur hvít eins og snjó. Fyrir ykkur texti. Ég get séð fyrir mér tjald samkoma einhver staðar þar sem allt voru á liðina. Þú veist, fyrir ykkur texti. Einfaldur en svo djúpur. Amen. Halleluja, Sibba. Takk, Jesús. Mikið búið að vera yndislegt að vera hérna í dag. Takk, Jesús, það vantar marga á meðal okkar. Það landsleikur hérna og það brjála gott veður og fólk út af landi. Það sjómannadagur. Hvað ekki í dag? En við hér, við valið besta. Það alveg klárt mál, þvílík nærvera. Takk, Jesús. Og það einmitt í þessum einfalda texta. Það einfaldleiki fagnarins. Þetta snýst blóð Jesú. Þetta snýst Jesú. Jesús alltaf miðjan á öllu því sem við gerum. Þetta snýst Jesú. Og ekkert annað. Leið og þetta fyrir að snúast eitthvað annað, þá getum við pakkað saman. Því að hann lausnarinn. Það hann sem hefur gefið okkur sigurinn. Og fyrir hans benjar, þá eru við bæði hólpin og heil. Og við tökum á mótið í dag. Halleluja. Því að við þurfum öll á lækningu að halda inn í okkar líf með einhverjum hætti. Þannig að mér langar bara til þess að byggja drottin Jesú. Ég byggði drottin minn Jesú sem að snerta einn og sér hvernig í dag. Drottin við komum fram fyrir þig og við leggjum allt annað til hliðar. Allt sem hefur verið að trubla okkur eða allt sem hefur jafnvel verið að gleðja okkur. Drottin allt til hliðar og við setjum augun á þig. Og drottin þegar við setjum augun okkur á þig, þá minka dalirnir. Drottin Jesús, þú gerir veg okkar slétta. Þegar við bara horfum á þig, drottin minna, þá gengur allt annað upp í okkar lífi. Því að þú lætur allt samverka til góðus, drottin. Og ég bara þakka þér fyrir að þegar við erum hér í dag, veljum að koma fram fyrir þig, lyft upp þínu nafni í drottin. Að þá gerir þú eitthvað, drottin, til þess að láta hlutina smetla saman í okkar lífi drottin, að við fáum þá lækningu sem við þurfum. Hýra bæja. Og drottin, við bara tökum á móti hér í dag, Jesús, halleluja. Þú ert allt í öllu, drottin, blóð þitt er það sem hreinsar okkur, Jesús. Og við bara byggjum meira þér. Halleluja, í Jesu nafni. Við langa til þess að hvetja ykkur. Við ætlum að fara að taka fórn. Við erum búin að breyta eins fórninni hjá okkur. Nú eru baukarnir bara aftast. Af hverju við viljum halda áfram með aðeins með lofgjörð. En það minkar ekkit vægið. Það blessun að gefa. Og ég hef upplifað því líka blessun að gefa. Vitið það Guð, þegar við gefum í Guðsíki þá gefur hann svo margfalt tilbaka. Þannig í dag að þá ætlum við að vera glaðir gefarar. Því að við blessar og elskar glaðan gefara. Drottin, ég byggði fyrir fórninni hér í dag. Drottin, ég byggði að þú mætir okkur þegar við gefum hér í dag. Og við byggðum Jesús að þú leysir læðingi blessum þína í þínu heila nafni. Amen. I faced a mountain that I never faced before. That's why calling on you, Lord. I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. 'Cause I need your light I never held before. Sometimes it takes a mountain. Sometimes the troubles seem. Sometimes it takes a desert to get a hold on me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to get a hold. I'm sorry, Jesus. Thought I
could control. Whatever life would throw my way, but this I will admit, it's brought me to my knees, and I need you, Lord, and I'm not ashamed to say, sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert to get a hold. So much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Húja, takk Jesús. Hvernig var að gefa þeim gott klapp? Halleluja. Amen. Hér gott að vera. Þetta svo sannur texti. Það alveg merkilegt hvernig Guð nær manni þegar stormurinn geisar.